Bienvenidos a esta guía técnica sobre Dyson V10. Somos Kelatos Informática, expertos en reparación técnica. Recogemos tu equipo a domicilio, realizamos diagnóstico gratuito y te enviamos presupuesto antes de reparar. Sin llamadas, sin desplazamientos. Estamos ubicados en calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Si tu Dyson V10 hace un ruido horrible y pierde succión, es probable que el motor esté fallando. Esto puede suceder por el desgaste normal del uso o por la acumulación de suciedad y residuos. Si no se repara a tiempo, el problema puede agravarse, afectando el rendimiento del aparato y, en el peor de los casos, dañando otros componentes. Para esta reparación, necesitarás un destornillador de estrella, un destornillador plano, un juego de llaves Allen y un cepillo para limpiar. También es útil tener un trapo suave para mantener todo limpio durante el proceso. Primero, asegúrate de que el Dyson V10 esté desconectado de la corriente. Para abrir el equipo de forma segura, localiza el tornillo en la parte trasera y retíralo con el destornillador de estrella. Luego, desliza la tapa hacia arriba con cuidado para no dañar los clips de sujeción. Una vez que hayas accedido al interior, localiza el motor. Este suele estar en la parte inferior y es el componente que genera el ruido. Para extraerlo, desconecta los cables que lo conectan a la placa base. Recuerda tomar nota de dónde va cada cable, puedes hacer una fotografía si es necesario. Después, quita los tornillos que fijan el motor en su lugar, aplicando una fuerza suave, pero firme, para no dañar los hilos. Una vez que hayas retirado el motor, coloca el nuevo. Vuelve a conectar los cables en su lugar, asegurándote de que estén bien fijados. Después, atornilla el motor de nuevo con los tornillos que retiraste anteriormente. Asegúrate de que todo esté bien ajustado, pero evita apretar en exceso. Cuando termines, vuelve a colocar la tapa del Dyson V10, encajando los clips y asegurándote de que esté bien cerrada. Por último, haz una prueba para verificar que el aparato funciona correctamente y que el ruido ha desaparecido. Si en este punto ves que es demasiado complejo, recuerda que en Kelatos recogemos el equipo en tu domicilio y te lo devolvemos reparado. Para prevenir que este problema vuelva a ocurrir, asegúrate de limpiar regularmente los filtros y no sobrecargar el aparato con suciedad. Además, evita usar el Dyson V10 en superficies muy sucias que puedan obstruir el motor. Si no quieres arriesgarte a dañar tu equipo, en Kelatos lo recogemos, reparamos y devolvemos a tu domicilio en toda la península. Enlace en la descripción.